53-37, Bakers. Ayos Magic Dunga. 53-39, Bakers Yellow. Number 00 is on the free throw line. Last shot. Shoot. He said. 54-39. Bakers Yellow. 6:39. 56-39.